Halo guys, assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel Neng Kece. Pada kesempatan kali ini saya akan berbagi mengenai cara membuat minuman yang ampuh mengatasi batuk kering. Lalu apa saja bahan dan bagaimana cara pembuatannya? Ikuti video saya sampai selesai. Jadi guys, di sini kita akan menggunakan dua bahan, yaitu bahan yang pertama lime atau jeruk nipis, kemudian bahan yang kedua yaitu madu. Kalian bebas pakai merek apa aja. Kemudian selanjutnya kita akan sediakan atau siapkan wadah seperti ini atau gelas, lalu kita peras jeruk nipisnya seperti ini. Ini tangannya sudah bersih ya guys. Kemudian kita akan seduh menggunakan air hangat. Setelah itu aduk. Lalu tambahkan madu sekitar 1 sendok teh saja. Setelah itu aduk kembali sampai tercampur dengan rata. Nah, seperti ini dia hasilnya. Ini bisa langsung kalian konsumsi selagi dalam keadaan masih hangat. Jadi adapun manfaat dari minuman ini yaitu mampu mengatasi batuk kering yang Anda derita. Jadi penampakannya seperti ini. Dengan rutin meminum ini insya Allah akan mengatasi batuk kering yang kamu derita. Jadi teman-teman, ini bisa kalian minum pada pagi hari, boleh juga pada malam hari. Oke guys, demikian informasi yang dapat saya berikan pada kesempatan kali ini. Semoga apa yang saya berikan bisa bermanfaat untuk kita semua. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum.